ddau cofiodolig teulu ni, Carolau Llandudno, sy'n nawr. Ar drothwy degawd newydd, ni ar ein ffordd i dŷ gobaith i gwrdd â'r plant annwyl sydd yno, a hynny ar amser arbennig iawn o'r flwyddyn. Allai'n disgwyl i weld i wyneba nhw pan maen nhw'n derbyn yr anrhegion yma, a hefyd wrth gwrs, da ni'n edrych ymlaen yn fawr at Carolau swynol Llandudno, bydd yn gloywi ein nos. Rwan, dewch efo fi. Dros bryn a rws, ma'n afant eich ledos, am hebwyd o efau glowy nos. Ma'n mewn coriad yn tywydd mor rwyr ydy'r tywydd. Sefyll dymor, sefyll hyd, cariad o gaia mewn i'n saflyd. Yma'n yr eira, mewn gobaith i'r gerddon dan gilydd. Dych glosedd, wyt ti'n gwrando ar lôn ein apefio, yn hapus ei ddau, heb daeth i mwynhau, cerddwyd begei a llawn o hyd. Mynd i ffwrdd, gwaith y weno, sefyll na'i, robi seiliol, ma' sefyll ei gall, a cerddwn ymlaen, cerddwyd begei a llawn o hyd. Ar y weirglwd mawr fe wnawn ddyn eira. Smalio mnawn nai fewr fi cerbera, Fe ddywed i chi'n briod, dydyn nhw na. ond heb chi wneud y gwaith pan daw yn haf. Hyn, rhawn i'n holl bryd, bob hyn dweud y bryd. Mae ganon ni hyn, y gobaith am un, cerddwn o'i bregeu a llawn o hyd. Os wed, wyt ti'n gwrando ar y lôn ein apefrio, yn hapus ei ddau, a daeth i'r mwynhau, cerddwn o'i bregeu a llawn o hyd. Cerddwn nhw i bragau a llawn o hyd. Cerddwn, dwy bregeuad, llawn o hyd. Noswaith dda gyfeillion a chroeso cynnes i chi ato ni yma i Venue Cymru ar gyfer Carolau Llandudno. Mae gennym ni wledd ar eich cyfer chi heno noson sy'n sicr o gael chi gyd yn ysbryd yr wyl. Wel, y ferch nesaf ar y llwyfan heno, dwi'n hynawdydd ifanca ni. Dydy Lili Mair ond yn 8 mlwydd oed, ond mae hi yn seren ac yn dod o ardal Pwllheli. Mae annwyl Santa Claus, y gân fendigedig, a Lili Mair y gantores wedi cyffwrdd clona pobl ar hyd a lled Cymru. Felly rhowch groeso mawr i Lili Mair. Wel, mae noson cyn Nadolig ac mae Santa ar ei ffordd i ddosbarthu holl bresantau'r plant mewn pryd. Sgwennau slythyr ato gyda'r gobaith neith o gofio'r anreg dwi isio mwy na dim byd yn y byd. Annwyl Santa Claus ga i'w coleili, byswn ni wrth fy modd cael un o'r rhain. Os cafu yn fy sach dwi'n addo i ddysgu i fi gael canu can bach i nain. Dwi yn byw fo mam a dad am rawd yn chwaer ar gall, ond mae nain ar ben ei hun mewn tŷ yn y dre.
Wel, Mari, amser i'r plant ydy'r Ie, wir. Nadolig yn deg. Ie, Mae wir i ddeud, dy fod i ryw fam gerddorol i O, ganodd wel. o blant ar Ynys Môn, dydy. Mae'n teimlo felly, yn aml iawn. Ond mae di bod yn flwyddyn lwyddiannus tu hwnt i'r côr. Ydy, mae wedi bod yn flwyddyn brysur. Da ni wedi gweithio'n galed, ond pobl ifanc wedi bod yn arbennig iawn, mae'n ymroddiad nhw'n anhygoel. Ond, ia, mae hwnna wedi dod a'i lwyddiannol, ond hefyd mae wedi dod, a pawb yn agosach feitha at ei gilydd, a mae pawb yn ffrindiau mawr. Mae'n anodd am ni dewis i chafbwynt o'r flwyddyn efo gymaint wedi digwydd, ond oes na un yn sefyll allan i chdi, Mari? O, wel, mae cystadleuaeth Cor Cymru wrth gwrs yn agos iawn as yn clona ni. Da ni'n rhan o'r cystadleuaeth ers dros degawd bellach. A lenni crwydro i dir newydd i ni, sef adloniant. Da ni rioed wedi mynd i'r elfen cor sioe o'r blaen, felly gatho ni ddipyn o hwyl, oedden ni'n ofyn mentro, ond wedi'r mentro mi gatho ni lontrol o hwyl. A 2020, beth sy'n mynd i fod yn digwydd? Gwyliau gynta. Mae'r plant a'r bobl ifanc yn heiddi dipyn bach o hoe. Felly, ia, da ni'n gobeithio mynd i gystadlu Llangollen eleni a chwilio am gyfle i fynd dramor gobeithio. Gaudete, Christus des natus, ex Maria Virgine, gaudete. Gaudete, gaudete, Christus des natus, ex Maria Virgine,
bach twt, tu ôl i'r cwt, lle bach sych, y môn y grych, yn rhywle, cyn amser te, dwi wedi blino. Mae o angen tu bach twt, tu ôl i'r cwt, lle bach sych, y môn y grych, ysgyn byd, a ni ysgyd o dan i crino. Dilyn y deilwen, dylyg yn y derwen, sy'n egni o sy'n dan o reidden. Dilyn y deilwen, ysgawen a chlogen, o golen a golen. Dilyn, geises, fantes, ganlen, mwy yn gwely'n, diwiau'n hynny'n gwely, gorau yw. Deiar wedi cysgu, am eirad yn mwy y tŷ. Mae'r drein o bach dynedig, ar dan o gaeaf hir. Daeth swatio drwy'n addoli, yn gynnes dan y dain. Bydd gwely lliwiau hyder, yn wely heb ei Dwi anen. Tu bach twt, tu ôl i'r cwt, lle bach sych, y môn y grych, yn rhywle, cyn amser te, dwi wedi blino. Mae o angen tu bach twt, tu ôl i'r cwt, lle bach sych, y môn y grych, does dim byd, a ni ysgyd o dan i crino. Dilyn y deilwen, dylyg yn y derwen, sy'n egni o sy'n dan o reidden. Dilyn y deilwen, ysgawen a chlogen, o golen a golen. Dilyn, geises, fantes, ganlen, mwy yn gwely, diwiau'n hynny'n gwely, gorau yw. Wel, Casi, pob Nadolig mi wyt ti yn cyhoeddi'n yn rhyddhau fersiwn o garol draddodiadol yn dwyt ti? Dwi'n caru Carola. Dwi'n caru'r ffaith bod nhw ddim yn dris nag yn hapus ac bod y teimlad arbennig nadoligaidd yma o ddathlu bywyd yn nhw. Felly, edrych ymlaen i ganu ambell i garol wreiddiol a thraddodiadol heno yn Llandudno. A beth di'r Nadolig i chdi? Be mae o'n olygu i chdi? Mae rai fi gyfadda da, dwi'n caru'r Nadolig. Dwi'n gwybod bod yna lot ddim yn rhy siŵr ohono fo. Dwi jyst wrth y modd, mae'n gyfle i fod o gwmpas teulu a ffrindiau. A hefyd, tyd yn gyfnod i werthfarogi'r pethau bach hynny ti'n cymryd yn ganiataol, hyd yn oed yn fwy yn ystod y cyfnod yma. A mae cyfnod y Nadolig yn amser lle mae rhywun yn edrych yn ôl ac yn adlewyrchu ar y flwyddyn sydd wedi bod. A ti wedi cael blwyddyn gynhyrchiol iawn, yn do? Do, mi wedi bod yn andros o gynhyrchiol. Dwi wedi rhyddhau lot fawr o ganeuon. Leni, mi ddeithon nhw'n un rhesiad ag... Ia, da ni'n edrych ymlaen at y ddegawd newydd rwan, sydd yn 20. 20? Dyna sydd yn... Ia, a be ddaw yn 20 i Casi sgwring? Ww, ia, wyr, Elin. Dwi'n obeithiol. Ac mae'n codi calon ag yn ysbrydoli rwy'n bod yn hi gobaith. Ac mae hwnna'n ddo'i hun yn gymaint o hob i fynd dros drothwy y ddegawd yma i'r ddegawd nesaf, felly yn teimlo'n obeithiol iawn. Awel nos, sanctaidd yw'r nos, cwsg a gerdd,
sa'i ddiwr y nos. Wefri, seren blos. Nawr y bugeiliaid ar doethion i'r drws. Faban annwyl yr wyt i mor blws. Cwsg mewn gwynfyd a hedd. Cwsg mewn gwynfyd a hedd. Diolch yn fawr. Wel, oed, mae hon yn ystafell greadigol tu hwnt y fan hyn. Ac wrth edrych ar ôl 2019, tilla di cael blwyddyn greadigol, o blwyddyn lwyddiannus iawn eleni, yn do? Ie, mae wedi bod yn flwyddyn brysur, mae rhaid gweud, ti'n modd, sgwennu lot o ganeuon yn y ddwy iaith, yn Gymraeg a Saesneg, a chan Nadolig, mewn un nos, a hefyd yn fentor ar chwilio amseren. A dwi dal i weithio gyda'r minis, a maen nhw'n mynd i ganu can i fi a byddig Verona James wedi sgwennu. Heno, sef Nadolig, dyma ni, a fi'n disgwyl mlaen i bawb i wylio. Y minis, oeddech chdi'n fentor arnyn nhw, yn Junior Eurovision wrth gwrs. Ista yn y gynulleidfa heno fel asiant, mae hynny'n mynd i fod yn wahanol i chdi'n dydi? Ie, llai o bwysau. Wel, falle mwy o bwysau heno. Ti'n modd, nisdyn nôl yn gwylio'r minis, ond dim goffa canu, ddim goffa poeni am y canu, ond fi'n mynd i fwynhau. Ti'n modd, fyddai fel i rieni nhw yn browd ohonyn nhw ac yn disgwyl mlaen i perfformiad Nadolig dyma ni. A be am y minis? Sut maen nhw'n mynd i dreulio Nadolig, sgwni? Wel, mae Nadolig bach yn wahanol iddyn nhw leni. Maen nhw gyd yn dod at ei gilydd, diw Nadolig, i fwynhau y cinio. A mae 5 teulu'n dod at ei gilydd, felly lot o sport. A mae'n gret, ti'n meddwl bod nhw'n ffrindiau mawr, dim ond yn grŵp ac yn gweithio'n dda at ei gilydd, ond maen nhw'n ffrindiau mawr erbyn hyn. Diwrnod mawr y fori, amser mynd i'r gwely. Dad i dall y stori am y bab yn Iesu. Plant y bydd yn cysgu drwm, Sant Anhedron dros y cwm. Mince pies môl o bara.
artist nesaf yma wedi cael blwyddyn arbennig iawn. Yma ar lwyfan Venue Cymru yn Llandudno, mi gafodd hi ei dewis i gynrychioli Cymru yng ngystadleuaeth Junior Eurovision yng Ngwlad Pwyl ddiwedd Tachwedd. A da ni mor falch ohoni yma yng Nghymru ac yn falch iawn i ddeud ei bod ti yma i berfformio i ni heno. Rhowch groeso cynnas i'r ferch o Llanrwst, Erin Mair.
Hall. Mae'n syndod gen i bod chdi yn cofio sut i siarad Cymraeg achos ti'n di treulio llawer iawn amser yn Gymru fach, Lenny, na fo? Sorry, can you say that again? Na, sa i wedi bod gytre lot, Lenny. Bach dros rhyw 2 wythnos wedi bod gytre. Ie, lle mae wedi bod yn brysur iawn, Lenny. Felly, y Nadolig rwan, Aled, sut ydych chi'n edrych ymlaen? Ie, bydde'n neis cael bod gytre, a trad lan a twrci mawr, dydd Nadolig, a fi'n siŵr bydde'n cadw fynd ysbai wythnos ar ôl ni. Ie. A Lenny, ti wedi perfformio yn y tu Opera Brenhinol yn Covent Garden. Do. Ac dyna beth sydd yn y dyddiadur ar gyfer y flwyddyn newydd? Ie, mae'n neis. Dwi wedi bod yna rhyw 2 gwaith Lenny, a mae'n le braf hyfryd i weithio. A mae wedi gofyn fi nôl, yn y flwyddyn newydd nawr, i wneud cynnyrchiad o Lucia di Lammermoor gan Donizetti. A dyna lle mae unrhyw gan yr opera eisiau bod, ie? Mae'n anhygoel y gwir. Bob tro ti'n sefyll ar y llwyfan yna, ti ffili help meddwl am yr holl enwau mawr sydd wedi perfformio hwnna dros y blynydde. Ie, a mae'n rhyw awyrgylch hyfryd na. A ti'n cael dy drito fel canwr opera go iawn. Ie, mae'n hyfryd. Mi wyt ti'n canwr opera go iawn, Ale. Pob ryw bandle a lwy'r gafodir, a lwy'r gafodir, a lwy'r gafodir, a lwy'r gafodir. Dan i'r marydd a brin i'r llawr, union i'r agwr, gwasta tair bob ryw le. Union i'r agwr, union i'r agwr, a gwasta tair bob lle. Pob ryw bantle, pob ryw bantle, a lwy'r gafodir, pob ryw bantle, pob ryw bantle, a lwy'r gafodir, goston i'r marydd a brin i'r llawr, union i'r agwr, union i'r gwir, union i'r gwir, gwasta tair pob ryw le. Gwasta tair pob ryw le, gwasta tair pob ryw le. Union i'r gwir, a gwasta tair pob lle.
hefyd. Ydw! O, meddai! O grandwch wan, hogia. Ella na ddim mynd ar streic di'r syniad gorau chi. O, da ni angen help. Da ni oedd na rhywun am y swydd bugail. Do, dyma nhw sy'n fydd i chdi. Gadwch chi weld. Pwy sy'n gyntaf ar y restr? Ifan Jones Evans. Pwy yw e? Gwed y gair! Na. Mae'n orfod o tro. Pwy sy'n nesa? Mari Lloyd Pritchard. Na, dynwch chi'r wilod y peil. Gwylod, reit y gwylod. Ond falle sy'n dod yn handi mewn rhywun os yn karaoke? Ia, geith i'r job os da ni'n desbryd, O ni ydyn ni'n desbryd! Oes na rhywun allan yna isio job oer, diflas, a ddim cyflog da. Hei, fi wedi dod am y job na. Pwy o'n de? O, un o'r ffarmwrs trendin o Gaerdydd, siwr o fo. Bydd o eisiau codi rhyw DPs ac eisiau gwneud jam allan o snot y moch. Dyma. So pwy ti de? Nawr te, siwmai. Chi'n iawn? Ali Neuadd, yw'r enw. Dwli ar dipo. A cari cneifo. A ffond iawn o ffenso. Ie fi. A weda i'n peth arall, ddech chi nawr. I fi yn gallu gweud y gwaniaeth rhwng Hereford a Frisan. Ond mwws di heina, nid me mes. O na! Ydy, mae o'n singing celeb. Yn dweud mor sion yw bywyd bugail, bod y hwyl yw gael o dreulio nos mewn cae. Ond mae na hawdd i rheini siarad, os mae ddeiwch yr en syniad, anhwyth a'i glid yn ei gwlau. Bethau digon diflas yn i'w denau, Fe'n i sgwrs yw gan gen twy, Mae'r nos yn dal i gasa, Rwy'n menthyg ar Christmasa, Gwrthod o'n gael ein ceir munud yn mwy. Iawn o'n gwaith yw cyfri defaid. Rhag ofni'n o'r diawled mynd am dro. Ond y buan y gwnaethom ddysgu, bod hynny'n gwneud chi gysgu. Sy'n gyrru'r bos drwy y to. Mae'n iechyd digon bregus fel y rai, o'r eistedd ar y borfaw lem o un, oes ddim byd yn ysbala, am boen ein cryd camala. Mae'n reswm da dros eisiau newid y gyd. Sweeney, I hope that he can.
da ni wedi mwynhau gwledd o gerddoriaeth yma heno yn Llandudno. Gobeithio wir bod chi eitha adra wedi mwynhau pob eiliad. Da ni am eich gadael chi heno yn Seinio'n 1 efo clywch lir nef. A gai felly ddymuno Nadolig llawen iawn i chi gyd. Nos da. Cariad a chelwyddau. Be sy'n mynd